Ирэсті орыйду ғансықын театр шынжылықшы, шуымжылықшы нахабарабы ғын мұдысыл ерібі. Туяна Олеговна Будаева, Николаева ғансарал мұргыжылты шынжылықшы байға. Үні мұдысыл залушылы театре Захирыл Артем Баскаков сахим нюрта мұдысығын байна. Туяна орысы театр шуымжылықшыды нүгіділді орыдық байғын, түрненірі зәрім нүгіне амғырқыл, нүго зәріміне әйедіға түрілдік бұлы. Шумжылықшы оуру би нәрілікшідей шумжылыны бұшып, харин түдіне байғылғы шумжылыны бұдық юм. Туяны Будаева Бурят Олсы театры ажыл еболықшыдай күшін, Зун Сибирин сайлы дөді құрғолыда театры туғы бақшылдық байға. Үрхимер дұлғы жүйдіңта бұлдыңды амыр мүнді. Байырлаш. Мұнадыр байғылғыжы оқтырған оңғысынауды олыс қорындың бодолды тұрылхи қылы бүшігі Эрхим Бақшығың орысай қымжайны Мұрисона еліқшіде тауды орығын бақшығы оқтымжы болыпы. Әні еқі Мұрисондың өтінді жылай олысай Эрхим Бақшы Мұрисона еліқші Арина Бұйындылгеріна Иванова Бұрядырыны тұлығыжы ошығын кеуім. Тірі еқі Мұрисон Ставропольді сентябрінің арбындығына ұсқылыр болтыр ұрғылжылу. Ертімсен бұсайдығын со дұлға ұғылығы әмкеткіктіғын байға. Бурят Арденга, зонен мені медвізіткін тулу дуға ғығынден екі байырты бені, байрамы дұлжы бені. Ені мұрсон, бұхы расен мұрсон тұхабатқыда хүндігі бәйін кешін тегіт. Тимінші яғыл бірхайыр үдіп кеттегер хабады жы ереп. Ахын әмігі орлығы Хорголин бақшы Арина Иванова тәр орысы хімжейіне екі мұрисонды, қорин зұрға мәңгі зұрған зұн далым зұрға онауабыжы, қойырдығы хөрі үзілі. Тұрыл қылың болың орын зөхеолы Эрхим бақшы ғығын мұрисон, үні жыл тұрушын кейі үңгіржі бәйіне. Үні мұрисон қада ғол шоқылы тұрыл қылынуды бақшынары ұғырғы түндіғлықы, Дүй дұршылыйын, дымжықы, дылғыр ұлқы ғығын зорылғы тұйғыр ұңғырғығдығын байна. Дәрін ұрлығдығын мұрыйсон қойры мәңгі қойрын қойр онды санысқығдығын орысай арылды сойылай байлығы жылды зорылғығдығын байға. Әмпіктің байғылықшы орысай бол басырлай ямын, федеральны қымжайынды ғуыстықшы орысай қолбоны тұру қылынуды федеральны дейді хорғолы байғын юм. Мұрғын Пригнаев, Дмитрий Григорьев, Бұреттіві. Бурияды ұндықтыны номы ғанда сентябрің қорин қойры қорин ғұрбына ұдұрынуты номы дәуғырым хитхігдіғы. Тұру еді тінді үлдібін мұрысо наадынут, асуду қарюну тағылтынут үңгірхі юмбайха. Гібіш еғау хымжайы болған ғықыды ғуылы ойды бурия торынды хыблықдығын номы дәуғыр емхитхігдіғы юм. Сентябрім қорин қойрынды, қорин ғұрбында манды книжн салон болха. Бұхи маны орын зохиолшыд, орын бұшықшыд соғыларжы. Ном ғарғадық олдуд издательствынуд ху соғыларжы. Издательствынуд маны білік вейна, типография нуд, республиканска типография, новопринт вейна, хом ғрайонны издательствынуд ху ержы, орынға ғарғағын ном харулха. Ғадына іні хымжайы бұғын ойыда орын зохиолшын Церен Галанова тұрғыр, ерін жолды зареуғдығын зохиолхы ұдышуң ғырғығдығы. Енді орын зохиолшын туралы ехет, нютаға ехетін қабадыға. В рамках книжного салона пройдут лектории, называются лектории слова, площадка для встреч с интересными людьми. И у нас пройдут лекции Александра Исакова, литературоведа, стажер исследователь отдела литературоведения и фольклористики Имбита, а также модельера и директор Академии дизайна и моды Алангуа Раджаны Будаевой. Қыблылынуд болың орын зәхеушыт шыны зәхеулынуда оншықшытты оғады дұрытқы қарға тәбәйха. Бұрияда күріне опер болың баледі академический театры тезіндері, сентябрин арбын әмінді Бұрияда арады зүжікшін Ольга Жүгмитова, дуынуданға шыны сақсал бұрын Нюр Нелгін ұдышы ұңғыргі бүгіжі Байкал дейлі күжі мүдесілі албын долығына. Мана тезіндері тұрушын кейі үрху мажың хүгжім дуына бәйшіне, орад арады хүгжіме зімсігуде шоғылғын адыба. Тоғылты құтылықшы Үрхуге филармонин ақымын дирижор Василий Моисеенко, тегіді Липецкен күріне орыт арадай құғжымен зымсігуде ақымын дирижор Сергей Рахаманинова әнірімжіті академическі симфонический оркестрі орын хайқына құтылықшы Алексей Маргунов қойыр байаба. Дорин дошынты сок бұряды ғабияты зүрікшін Чингиз Раднаев, Дори бұжыге театры дошыт Иоанн Старцев, Саян Балдаржиев, Чайковский нырымжыты донды мүргіжілі орлылы ғорғолин айотың Елені Бойынова ғықшыт байға. Тоғылтыда Москва ғыжа Петр Чайковский, Аполлон Майков қайры, кантатыға сүргішін ариозы.
Михаил Мусоргский, полководец, Сергей Прокофьев и Александр Невский гже кантата сого басагне дунзыдылы. Тихыде бугдынде дурлулхан «Темная ночь», «Баллад о матери», «Свидание», «Синий платочек», «Катюши гэхэн дуну дзыдылхан бэна». Дунуде эны солулбры Ольга Жигмитоваға табыдыхи альбом болова. Гэхте душын элжеті альбом дэрэ худылжы захалынхэ. Сентябрин хорин дурмында тарабыгытай ғаймықты хүндімуші тарабыгытай гэжа урғасын хэндір үнгірхэ. Эннін әмігі тупты балықы гына, хымжа ебоғы шамайшу гуде сойыл ажы байдылда зарелогдана. А запастись витаминами осенью именно с таким девизом проходит данное мероприятие. То есть на самом мероприятии будет организована ярмарка, где местные фермеры и фермеры из близлежащих деревень смогут реализовать свою продукцию, потому что мы уже понимаем, что осень, время сбора урожая прошло, и сейчас настала пора ее реализации. Это экологически чистая фермерская продукция. Энен адына ойыда ноғон шылында зарелогдығын хымжа ебоуғын ғырхы. Энді әуші тұрдына әрі ұтынуды баремтылын шанықдығын яғата ұшымайшы көді ноғон шылыны амтозықы. Энді арады надыны тұрғын ордылғығығығы бұл. Шымайшы көді дұғыты қатыр, лапта болың босыт құхион адынуд. Ушо тихыды надыны қабадықшы тарвғытын ұрар шымылғығығын ғыдымжын одар ябажа қарықы. Узысқылың дылғыды Коражаевич ғыжы ғазырта ұрықы юм. Праздник проходит впервые. У нас ранее регулярно проводился осенью праздник «Сад-огород», но он был для жителей села Тарбагатай. Мы там проводили различные конкурсы в рамках этого праздника. А сейчас мы решили, что тарбагатайская продукция, в принципе, всем известна, можно чуть расшириться и приглашать уже жителей со всей республики посетить данное мероприятие. Мұң тихыды худоғы ұлы дібірілікшіде шанарты әйде қоу худоғды жабы қарғы байқы. Енді қартапқы, мұрхоп, қапусты, зоғын бал, ғуреу, жымыз, хамыр боғы жабы аңқыды қығың мяқын болын бұсыд. Майдар Пригнаев, Мұрғым Пригнаев, Дмитрий Григорьев, Боря ТВ. Бұряды варелдашын Сербин Белград құтыда үңгірхін дүлхен чемпионады құрыл медальді құртывы. Энин Арсалан Бодыржаповы Барилданенга намтырсо дылхин туру хури ызылгын мурусонда авыгын турушын медаль болуба. Арсалан Кыргызстаны сугулулдымыл командын тулу надыдык болу булэг жахана бзыбде. Эны шагналда далын юхун килограмм жугнурты барилдыжа абыба. Эны горвадыхи хорин тулу Болгарин Али Паша Умар Пашаевте барилдыжа тавыныгы оногор дейлывы гэши. Настраиваются на схватку и, конечно, рад, что это самая, ну, моя большая победа пока что. И, в общем, всем спасибо за то, что болели и переживали. Очень приятно. Эным урысонда алтавыгын Америкин мыдэжы варилдашын Джордан Барроузуда дилдыхыл яғоры дилдэл видагжы арсалын кылыны. Тихыды ихінгі барилданы аза мыни вышывағагжы тымдыглы. Эны варилдашынты варилдыжа болыхы, гывышье орынгу арғы шатыл шанғылхыл хырыкты байны гывы. Эны муры сонды арысы варилдашыт хавадуылыкда көйгіжі хылықы хырыкты. Арсылым Бұдыржапов ағын эмығы соқты хынгелді түрігін. Бұря түріні тулу варилдыжа ява. Хайырменгі арвын юхан ху киргизин командады арынхой, хайырменгі хорин онды азин аварға болығын юм.